Okay. Oh, player na dapat sa dati din na ma'am. Volleyball, basketball. Pagdanan ka, Jod. Maayong pag-abot, Sir Kalita. Iskabulig. Unsa imong sala, Jud na ma. Maayong pag-abot dinhi sa ko. Lord God. Thank you, Lord. Wow! Ah, pati orok na sabi. Pati orok na sabi. Si Argenta. Taguyasan ko. Hinay-hinay ra, guys. Naglisod sa si Dwayne. Namay dahon, gunitan. Dafil.